ruah ṭhan kho ding in caan ṭha kan hmuh caah hmasabik ah Pathian min ka thangṭhat. Atu ah kan zoh dingmi cu kuat hnihnak Timote dal thum relnak pahra in 17 lakar, cun dal li relnak pakhat in pariat lakar kha a si lai. Nihin ah kan zoh dingmi hi donghnak biacah ti a si i a cunglei i a cawnpiakmi pawl kha Kawl holh kan ti hna cun nih kong vun cheuh kan ti lai cu. Ema cucu a si caah khan tam deuh kha a rel tu in khan kan rak rel lai i ti. I caang hra caang 11 ah hin sihmanhsehlaw nang nih cun kaan cawnpiaknak le ka ziaza le ka nunnak i kaa tinhmi kha na zulh hna. Zumhnak ka ngeihmi le ka lungsaunak le ka dawtnak ngeihmi le ka in khawhnak ngeihmi le hremnak ka huahmi le fahnak ka inmi kha na hmuh hna. Antioch, Iconium le Lystra i hremnak fakpi ka inmi vialte kha na hngalh dih hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cu vialte chung cun a ka chanh. Hika chungah a langhtermi cu kan vun theih bantukin khan Paul a sining vialte Paul i Pathian rian a ṭuannak zeitluk in dah hremnak a hmuhnak a zeizong vialte kha hika hin Timote nih khan a hmuh dih cikcek i amah Paul bantuk zong in aa zuam ve zong kha Paul nih khan a hngalhnak kong kha hika hin a vun langhtermi kha a si. A si khawh chungin Timote nih hin Paul a nunning, Paul bantukin intuar, Paul bantukin midang cawnpiak, midang, midang ca va nun ve kha aa zuam zungzal ti kha Paul nih ṭha tein a hngalhpiaknak kha hika hin a langhter. Culawng cu si loin hremnak khuazakip ah hika a langhtermi Antioch le Iconium le Lystra timi hi bianabia a lakmi pawl kha an si. A kalnak hmun ah hin Filipi te hna zong khan thong ah a tla ti kha Cathiang chung kan hmuhmi kha an si ko. A tampi kha a ṭial lo i tlawmpal te cuka hmun i hremnak ka huah kha tiin khan bianabia bantukin a langhtermi pawl kha an si. Chim duhmi cu Paul a rianṭuannak a hremnak a inmi vialte hna zong kha Timote nih hin fiang tein a hngalh dih cikcek ko. Cu chung cun luatnak a petu Pathian a si zong kha fiang tein Timote nih Paul nih a hngalh zia khi ka hin a vun langhtermi kan hmuhmi a si. Dal 12 relnak 12 in 15 lakar ah hin Khrih Jesuh he i pehtlai i Pathian nunning in nun a duhmi paoh cu hremnak an ing ko lai. Chim duhmi cu Pathian nih a duh ning tein biatak kha aa tlaih i ṭih zeihmanh ṭihnak ngei lo tein cu biatak thawngṭha cu a chimmi paohpaoh nih cun hremnak an ing zungzal ko lai ti kha a si i cu bantuk cun cu hremnak in cu a ṭih in ṭih hrimhrim hlah law biatak hi i tlaih zungzal ko ti i thazaang peknak zong kha a si fawn. Khatlei ah cu he ralchanh in sihmanhsehlaw mi ṭhalo le chungthu lengnal pawl cu a ṭha lo chin lengmang khan an um lai i midang kha an hlen lengmang hna lai i anmah le anmah zong kha an i hleng lengmang lai. Cawnpiaktu hmaan lo pawl kha a chim duhmi kha a si. Cunglei kan zoh lengmang cangmi kha a si. Sihmanhsehlaw nang cu biatak kan cawnpiakmi ah khan dir law fek tein zum peng ko. Nangmah cawnpiaktu saya cu ahodah kan si kha na kan hngalh i na ngakchiat lio tein Cathiang kha a hngalmi na si. Na hngalh bangin cu Cathiang hna nih cun Khrih Jesuh zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i an kalpi khotu fimnak kha an pek. Kan rak chim cang bantukin Paul a ngakchia tein amah cu Jentail mi a si, a pa cu Greek a si ko na tein Greek a si caah khan amah cu Jentail mi a si ko na tein a nu le a pi Judah biaknak lei ah a ṭang ngaingaimi hna nih a ngakchia tein khan Pathian bia an rak chimh lengmangmi Cathiang in an rak cawmdawimi Judah biaknak ah khan ṭha tein an rak cawmdawimi kha a si. Cu Judah biaknak i an Cathiang ṭha tein a pi le a nu nih an cawnpiak cangmi nih khan Paul thawngṭha chimmi a vun theihnak ah bawmtu ngaingai a si zia kha kan rak langhter cangmi kha Paul nih a vun nolh ṭhanmi a si ko. Cun dal 16 chungah hin a vun langhtermi cu Bible Sunday ah kan rel lengmangmi kha a si. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si ti kha a si. Hika hin Cathiang timi biafang hi a cunglei caang 15 ah kan zoh ahcun Biakam Hlun bak kha a timi a si ko. A cunglei caang 15nak ah khan cun Cathiang timi chungah hin atu i kannih kan biakam thar cauk uk 20 le uk sarih kha cu a ti bak lo. A pi le a nu nih an rak cawnpiakmi Biakam Hlun kha a chimmi kha a si ko. Sihmanhsehlaw hika hin Cathiang a biapitnak kha a vun langhter tikah kan zoh tikah hin scripture timi Mirang biafang khi a hman i cucu Greek holh in graphe tiin a ra i writing ti khin a si i sacred writing a thiangmi catialmi tinak kha a si i cucu Lai holh in cathiang te a vun kan lehpiak i a fiang ngaingai hrilhfiah hau lo hmenh khin a fiang ngaingai mi kha a si. Hi cathiang tiah a timi chungah hin biakam hlun lawng hi i tel dawh a si lo. Atu i cang 16nak i a langhtermi cathiang chung tu ah hin cun biakam hlun lawnglawng kha chim dawh a si lo. I kuat hnihnak Peter dal thum relnak 16 chungah kan zoh tikah hin amah pawl chan hrimhrim ah hin mah pawl chan i a ummi hna Khrihfami hna nih hin Biakam Thar i atu kan ngeihmi hi Baibal ca tiah an rak cohlang rih lo na tein atu kan ngeihmi chungah Paul cakuat te hna an rak um cang i cu Paul cakuat te hna hrimhrim zong cu a thiangmi ca tiah an rak cohlan cangmi khi a lo. Cucu amah kuat hnihnak Peter dal thum relnak 16 chung hrimhrim ah khan kan hmuhmi a si. Cu ruangah cun hika hin Paul cakuat hrimhrim hi cathiang ah an rak cohlan cang ti kha kan hngalh khawhnak a dang pakhat cu kuatkhatnak Korin dal hnih relnak 13 chungah amah Paul hrimhrim nih amah nih a chimmi bia pawl kha a catialmi kha si loin amah nih a chimmi bia hrimhrim kha Pathian bia a si, Pathian sin a rami a si tiah a ti lengmang caah khan amah ai a chimmi hrimhrim cun midang nih an cohlan tikah a ṭialmi pawl hrimhrim kha cathiang tiin rak cohlang hna sehlaw a dawh ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Cu ruangah cun hika i Caang 16 chung i kan hmuhmi hi OT lawng kha sorry Biakam Hlun lawng kha si loin khan Paul nih a rak cawnpiakmi biafang pawl le Paul nih a rak ṭial cangmi cakuat pawl zong kha Cathiang tiin cu lio i Khrihfami hna nih an rak cohlan cangmi an i telmi an si ti khi ah hin kan hmuh khawhmi a si. I cu ruangah cun kannih nih kan vun rel ṭhan tik ahcun hika hin Cathiang tiah a ti tikah hin Biakam Hlun he Biakam Thar he a si ti kha hika hin vun langhter ka duhmi a si. Cun thawchuah hnawh timi biafang te hi i thawchuah hnawh kan ti tikah Adam kha Pathian nih a ser tikah a hnar chungah a thaw a chuah i a nung ti bantuk thawchuah hnawh kha a si lo. Kuat hnihnak Peter dal thum relnak 16 chungah atu nai kan chim cang bantukin khan a biafang te zeitindah kan hmuh ti ahcun Paul nih cakuat a ṭial tikah khan Peter nih a ṭial ṭhanmi a si. Paul nih cakuat a ṭial tikah hin Pathian nih a pekmi fimnak in cakuat a ṭial a ti. Pathian nih a pekmi fimnak in cakuat a ṭial a ti. I chim duhmi cu Paul nih ca a ṭial tikah khan amah vawleicung thluak khan a si lo i Pathian sinin a rami biafang hna, Pathian sin a rami cawnpiaknak pawl an si zia khi ka hin Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Cucu caah atu kan Bible chungah hin aa ṭial aa ṭialmi an si tikah Pathian sin a rami fimthiamnak in ṭialmi Bible pawl kha an si ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Cun kuathnihnak Peter dal khat rialnak 21 chung zongah khan profet bia cu minung duhnak menmen in a chuakmi a si lo. Pathian sin in a rami bia a si. An chim tikah Thiang Thlarau nih chim kha a fial hna a ti. Chim duhmi cu profet pawl, Biakam Hlun chung profet pawl vialte an chimmi bia vialte kha anmah minung sin in chuakmi bia pawl an si lo i Pathian nih a chimhmi hna an si zia. Cu Pathian nih a chimmi hna kha an va chim ṭhan tikah cu an chimmi kong cu minung hna nih an ṭial tikah khan Pathian bia a si tiin khan hika hin kan ti khawhmi a si i thawchuah hnawhmi tiah kan ti khawhmi kha a si. Cu ruangah cun Bible cu Adam thaw a rak pek i a rak nun nunnak a rak ngeih bantukin Bible cu zeitik hmanh ah nunnak cu a ngei kho lai lo. Sihmanhsehlaw a langhter duhmi cu a chungah a ummi bia hna hi Pathian lungthin an si, Pathian duhnak an si. Cu Pathian lungthin, Pathian duhnak cawnpiaknak pawl cu a nung zungzal, zeitik hmanh a thi ti lo i minung nih kan i nunpi ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Cucu thawchuah hnawhmi tiah a vun langhtermi biafang a si. Worsby hawi hna nih cun Bible cauk bak hi a dang cauk he hrimhrim an i lo lo a ti i Bible cauk hi kan tawnghtham tik zongah a dang ca sawsawh kan tawnghtham bantukin tawnghtham ding a si hrimhrim lo a ti. A biafang te a langhtermi cu Bible cauk a cung hna hin lakphak ti hrai hna kha chiah i va din ding a si lo. Chim duhmi cu a cung zong khan thilri ṭukṭak kha chiah ding an si lo ti kha a langhtermi kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. I hei langhter duhmi cu kan upat a herh ti kha a langhtermi a si i thawchuah hnawhmi ngaingai cu a chung i biafang pawl kha an si zia cu cawnpiakmi pawl cu minung. minung nih kan i lak tikah kan i nunpi tikah an nunzia tu kha thawchuah hnawhmi tiah a langhtermi kha a si. Hika hin Cathiang Paul nih a vun langhtermi chungah khan Cathiang a ṭhathnem zia kha a vun langhtermi kan hmuhmi a si. I cawnpiaknak ca a ṭhahnemmi a si Cathiang kan timi cu. I Timote rian ah a biapi ngaingaimi pakhat cu midang va cawnpiak kha a si. Cu a cawnpiak hna tikah cun Pathian bia va chim kha a si. Hika hin biatak cawnpiaknak a ti tikah cu biatak cu Jesuh Khrih kha a si. Cu Cathiang chungah aa ṭialmi Jesuh Khrih kong midang va cawnpiak kha hika hin a biapi tuk hringhran. Cu ruangah cun cu Cathiang cu i tlaih in cu Cathiang cu midang va cawnpiak ding kha Paul, Paul nih Timote forhfialnak a pek ṭhanmi kha a si. Cun a biapit rihnak cu a ṭhathnem rihnak cu palnak cawnpiaknak alnak ca a ti. Hika hin kan chim lengmang bantukin khan cawnpiaknak hmaan lo a langh cawnpiaknak hmaan lo kha cawnpiaknak hmaan lo an si zia an cawnpiakmi kha a hmaan lo zia kha a langhtertu dingah Bible hi i tlaih a herh zia ka vun chim ṭhan lai i cawnpiaknak hmaan lo pawl nih an cawnpiaknak a hmaan lo zia kha a langhtertu cu hi Bible hi a si zia kha hika hin a vun langhtermi kha a si. Cun a pathumnak ah a langhtermi cu palmi remhnak caah a ti. Hika zawn te ah hrilhfiahtu pawl nih an langhtermi cu a cung hi kha a vun i khah ngaingai caah khan a tanglei a chim duh ngaingai mi hi cu vai nunning cang cawnpiaknak tu khi a langhter duhmi a si ti kha a si. Palmi remnak nunning a hmaan ti lomi aa palh cangmi Khrih duhning lo in kar a hlang cangmi pawl kha remh ṭhannak cawnpiaktu biafang tampi cawnpiaknak biafang tampi aa telmi an si caah khan hi cawnpiaknak hin a hmaan loin a nung cangmi Pathian duhning loin kar a hlang cangmi pawl kha va cawnpiak ṭhan ding kha an si zia kha hika hin Bible i a ṭhathnemnak a langhtermi kha a si i ding tein nunnak ding cawnpiaknak ca khan a ṭhahnemmi a si ti kha an kan hmuh khawhmi a si. Cun caang hlei sarihnak ah khan a langhtermi cu cucaah cun Pathian rianṭuantu a simi cu zeizong zeizong ah tlamtlingmi a si awk le thil ṭha phun kip tuah khawh awkah thil thuam tling tein a ngeimi a si awk a si a ti. Hika hin Pathian rianṭuantu a thi phundang kan chim ahcun Pathian mi tiin cong in khan a hman lengmang. Pathian rianṭuantu hika hin fiang ngaingai a langhter komi cu atu i Pathian rianṭuantu pastor te tukhal kan timi hi hika hin kannih ca khan a va si hnga. Natein hika hin a langhtermi cu Timote kha a langhtermi kha a si ko i Timote cu Pathian rianṭuantu na si caah ti kha thazaang a pekmi a si. Hika hin a thil pahnih a si awk a si ti. Pathian rianṭuantu cu thil pahnih a si awk a si. A pakhatnak ah cun a tlam a tlingmi a si awk a si a ti. Hika hin tlamtlingmi kan ti tikah vawleicung khuasak tintuknak kha zeihmanh kha a si lo i chim duhmi cu tlamtlingmi a si awk a si timi a chim duhmi cu hman awk a ṭhami a si awk a si ti kha a langhter duhmi kha a si. Hman a herhnak hmun paoh ah hman khawhmi minung, hman awk a ṭhami minung, midang a va cawnpiak khomi minung, chimhrin a herh ahcun a va chimhrin khomi minung, thlacampiak a herh ahcun thla a va campiak khomi minung, hruainak lei ah a tlam a tlingmi minung kha hika hin a langhtermi kha a si. Cucu Pathian rianṭuantu cu cu bantuk i hman a herhnak hmun paohpaoh ah khan hman awkah a tlam a tlingmi minung a si lai ti kha hika hin a langhtermi a si. Cun a pahnihnak ah cun thil ṭha phun zakip tuah khawh awkah a ti. Thil ṭha phun zakip a tuah khomi a si lai ee tiin khan a ti. Cu bantuk thil pahnih a si khawh nakhnga ding caah hin a langhtermi a herhmi cu thil thuam tling tein a ngeimi a si lai a ti. A cunglei ah a tlamtlingmi a si khawh nakhnga ding caah thil ṭha phun zakip a tuah khomi a si khawh nakhnga ding caah hin thil thuam tling tein a ngeimi a si lai. Cu thil thuam cu a cunglei cang hleiruknak he a vun i pehtlaimi Pathian bia kha a si. Annih i a thil thuam cu Pathian bia Baibal kha a si lai ti kha hika hin Paul nih Timote sinah a langhtermi kha a si. Chim duhmi cu Cathiang zeitluk in dah a biapit zia. Khrihfabu hruaitu caah khan Cathiang rel, Cathiang nunpi, Cathiang midang sin i va cawnpiak, Cathiang ningin nun hihi pawl hi a herh taktakmi Pathian rianṭuantu pumpak pakhat kan ca i thilthuam a si zia hika hin a vun langhtermi kha a si. Kan caan a vun hnut deuh caah canglinak ka vun timi kha hmaizarh tu ah khan kan vun langhter ṭhan te lai. Hmaizarh hi kan donghnak a si lai i Titus kha kan kal kho ti lo. A ruang cu May thla lawng in hi cawnnak hi kan thawk khawh caah khan kan kal kho ti lo. A ruah zia rak kan thiam piak law hmaizarh kha hi a tangmi tlawmpal kan vun langhter lai i a huapi in khan langhter khawh kan i rak zuam te lai. Hmaizarh kan donghnak a si te lai. Tampi ka lawm.